hasiaku haholongia sianias di roha satai saoro kita dingolutao ingat mah dan malapatani mora diarta pogo siroha urama songoli tanah dua pada satu kinando sude akana di Portivio dan arta moraon na pasonang rohaki manang patoguhang holoki dan lodisian holong upagi dosian holong nido na umargaria hodo artaku hodo artaku hodo artaku hasia dan malapatani ora diarta pogo siroha urama songoli tanah dua ada satu kinando sude akana di Portivio Aduan saya gajang mau murta boy muse mangingot sadarion boy rapat mekel hitana dua manang ahape namasa haduan sepenggeng saur matua boy muse lam gomos holong tai boy huabiko di haul homa manang ahape namasa haduan bolo balkaso araki haduan molo tarmurukan paling otau dahasian tu sadario ngalapok doa
pasasaluk na kasakap to pribata sanggana nama monai mangujung di bagasan damilas nyerohan martang yang mainan di bagasan berniama anak dokter di Probadia. Amin. Tuhan jaga di bagasan nami di tikion usi sangaput di sopong nasarokan nami dua dobang disaluk tingkat di basam nang pari per di perdagangan nami terbudi di pertikian dari dua naing borhak mahamid di bagas zoromi mangulur pun anak do buru di Wiami naing mazalu sada sakarmen pardungas saripeo nasian poin marki ke madin nami alani maliamang mangelim magungan nami au dua asa ototong na manangan ototong na mga ramutihami dinamasakan na itu bagas zoromi asa lagi di penalama di penalaulat kripe si orang pun asida waka ari namangi musiko desen bagas zoromi ada dua maru bebek kaulau ada aku para pilu kalau tunani mabal zuri upang itu kami dua upang song ototong itu ngatongan asa salu nang sikok berdama ada di berasan nas ngeroha dohok kolong na siang koi masa tamak jaga dia dia lupamu asa hata di saluhuk pasu-pasu urasi kami yang tuan pusat tangan dosennya nenggor mahanya di luar tijari o di julu nami manapahos saluhuk na naso di halu mukhang ngeroha nami o may lekso parang tuan lupamu marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin di berasan orangnya anak berkata dia amin. Sadar yon matikina pasato jacita tujoloni Tuhani ado hoto gabe sada gabe dongan ningoluku sadi saur matua saat marohatku rori saleleng ngolupku asa gawe diho hasian upa saat maholokku lo di ujung di mulutku satu seholang tuho pasu-pasu Tuhan mina dua nasa jadi masihan hola kodong na punasaan masihan juan-juan di dalam ni mulutan hasian saat marohaku rodi saleleng ngolupku asa gawe diho hasian upa saat maholokku rodi ujung ni ngolupku sai tuho sai holang tuho Hamua kadongan na hinaholongan nunga marpungu hita di alaman di garejaon inganan pangalapan pasu-pasu siya Tuhani di haroromuna nuaing takasma pabuahamu Isun rodo kami mabuan na puratir dalan ni sobanami lahu pasahaton pangidoan tuamata di bata marhidahamu marinami
Nunga hujalohami na purat tiar munaon. Asa dia do lakakna, dia do unokna. Dia mahatana, dia manalidokna. Denggama pabotohok kamu. Buah-buah na uli do amang. Buah-buah na denggan. Mauli ate ma tutu. Takasma ulauta sadarion. Naing majalo pasu-pasu pardonga sari peodo. Anak dohok boru ni huriai. Anggiat gabe ribena daulat. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Parsirangan ni aik pardomuan ni hosa. Debatado nama muka asa martua hita jolma. Udurma hita tu gereja. Kristus ma manguluho nulauta marede mahita.
Terima dalam naik baru Tuhan beliau nasia Mahide Kristus Tuhan kami. Amin. Kamu alihat perungan, akan nang dipilih di debata kamu, akan abadia jalanan halongan, sulupun hamu maafar para sirohan situ, hasabaron, hasarebon, lagbok dohot, lagbas niroha. Masih paune-unean dalam masih sehat dosa mahamu, dalam makpakurangi nasihat lupak dongan, songan panesani Kristus di hamu. Ayo siro hamu dijauh ibabatan seradari, dari barokan menyapai mahamu. Dukungan akan Kristus waringanan di teman-teman merdoman sandok kami sekarang mahamu, masih ajaran dalam kasih kayokan, menghite-hite akan isi dosanya, akan ede budi-budian doang ede terpergian. Ede hongan-hongan berdasar orang-orang, meroha amal-amal, jalan asal sebelah. Manang dikata, manang dikatakan, kamu aktadak dana sabdok bangloi hamu mana karasuna ai idol kana mohon Tuhani kamu akta ama unang dikdali hamu akta anak kemuna asa unang mandele hatani Tuhan Mau lihat mana di batang.
Berita naulini Tuhan Yesus Kristus mangihutun nabadia Yohanes. Sawon holong ni roha ni aman dia, sawonido holong ni roha kudihamu. Mia mahamu di bagasan holong ni rohaki. Radokihamu akabatiku. Ibadalan na asamiang kamu di bagasan holong ni rohaku. Umbahin na rumatamu ni Tuhanmu, asa di bagasan kamu halalas ni rohaki, jala asaku halalas ni rohamuna. Oma patik, naima masih haholong kamu, soal nama kahulongi kamu. Nasumiahan hosana mokok agak alena ido bakholong ni roha nasohalo kuat alea kumahamu molong di ulahamu nahubatikuni Tuhanmu. Dihargai masai kubudui setingkat sakramen. Sakramen, anu sakramen utaka. Kuna baktan dari gimana? Sakramen adalah tidak juga umat mengarang orang. Terus siapa yang pilihnya dari siapa baru jalan. Kalau itu anak di pakaran tua, ini memberi tahu kosiasi itu. Anak maksud, ayo bulu-bulu dius makanoni menangkan khusus di pakaran tua. Kerana memang lepas waktu itu percurian terjalan. Nah, itu halakun diinganani. Sakramen ima tanda apakah hidahun hadirin ini batadi tengah-tengah itu sakramen. Debatari sebuah lain lagi dulu hasiatan orang muda ima masih tanda dia matadai di sakramen perdoa salibio, bah kamu nanti bagai nama si kamu. Jadi nama si kamu kamu, apa tadi dalam di batahan kamu di tengah-tengah.
udangi musenakingan di barita na masih hahulong mahamu somonang makahulungi hamu inna Kristus tawutulong mahamu ni Kristus tuhita di sumeang dirina kumokong kita tarsilang ibadah ang alani at Allah alani holong na kita jomah Gudok peha taote ima masih hakolongan ini asa ko las nirohan muna ya sebut las nirohan muna ima hanya satu jalan untuk bahagia yakni saling mencintai dalam pasangan suami istri rasa ketuhanlah menjadi pedoman dan sungguh-sungguh atau tumpuk dalam perjalanan rumah tangga kalian. Jangan berpindah Tuhan. Kita juga ikuti kumpulan sosial gereja sampai kumpulan sosial ada di bawah Tuhan. Kamu amal saksi taman kamu sukunon nabi. Radero kamu gabe sidangi biudau pardonga sari biolo. Radero mau ya. Ridoan sinaga doa rungu Raimunda Sitangga halaman 16. Nungga tutu siang rohana yas dalam urusan nau bawjak ko pardonga sari biolo. Radero kamu totong masih ngawonga jalan masih pasangan saleh kamu ngawonga macam konak kadang-kadang nanai bahasa-bahasa orang ini bagatu kamu jalan gabe amano ina na darurat kamu lawan belum nasida popar upati ni Kristus doho kuria Katolik nagaria mau ya orang mau di atas kuna video Laos hadita ko kamu padan pardonga sario muna na badia di jono di debata do kuria au biduan sinaga jakoko runggu Raimunda Sitangga gale rumah sampai pada tau ni konpot rapak dohot ko nitiki parsorian nang asusara nitiki nas niroha nang ansak niroha tahol maktu jala kasama kudoho salele au namul au runggu Raimunda Sitangga jakoko biduan sinaga gale rumah sampai Makbau naik konpot dan dohot ditiki paksaulian nang hasusaan ditiki lasnirohan nang asak niroha ahulong aku jalan bersama kudo salele nang di padobu di batama badan nau hina tindak komuna di joloni huria jala saya di leho pasu-pasuna tuhamuna dua nau pinadomu ni bata dan jadi sirangon ni dolma ale Tuhan pasu-pasu mati kinon nanai pasaha ni nasida sama nasida nama sinahololan di bagasan rumah tangga Ommat dari holong doho tulus ni rohana sida di bagasan warni hama dohot anak dohot di porlesia. Alaikum Raimunda Sitangga jalma pittinon tadani holongku dohot tulus ni rohakku tuho di bagasan warni hama anak tuan di porlesia. Amin. Jalma pittinon tadani holongku dohot tulus ni rohakku tuho di bagasan warni hama anak dohot di porlesia. Amin. Ali matamuan lihabadia bupangidohani pasu-pasuma buku nabadia silang rosario urus lagi tiar doho corazon nanai pasahaton nami turi bene baruon sayang dia mahatami gabe suru dina gola jala tuko dina latit
sayang dia masih langong paingoton nasida di holongmu, jalan dia marosarion gabe dalan nasida lau martangiang, manuman hapor siaw Maria Nabadia. Suam songoni uloson, gabe si balas perdagingon do perton diom meminta gajang di umur do torok ni pinompar. Songoni manang boras sikirito diom, asa pinto tinasida, jala leleng manghonu, saat tuna sarma dua, marhide Kristus Tuhan Amin. Badion hamu pahoton parsaripiong muna masih haholongan salileng hamu mangun. Akan itu hama nagabe ojahan di parsaripiong muna. Nang silangon di sordo tergober holong na sohalopoan na sumiahod diri na kumokok ale-alena. Songo Kristus makaholongi hamu, songo lima totong hamu masih haholongan. Nang rosario o madalam muna manuman martangiang dohot ripe na daula sian Nasaret. Na pasauton dohot pajolohon saka ni debata di dirina dohot di parsaripion. Saka ni tuhama na totong saut di bagasan parsaripion. Pegang. Ada sih. Pilma hoki bahun-bahun pasalongan, pilma toti muna jala totong mahamu masih haholongan. Horas. Umar niot hinadengga doho horong na sumurung nang jinaro na sila. Tak sama kakaknya tua mata debata. Yang Tuhan nama masuk-masuk pesta perdoman sari donon dimintakan nama kita harorona tetong mengiring depena imbaluon asa tebu di badan naon pinudun nasida Ramahita Mahidon. Sayang giat markite ulang pangasmasonon mian malas niroha dohon pasu-pasu dinatoras nasida dia katodong dohot ale-ale nasida sayang giat manasida saluruna sada di bagasan pangongkomion ni Kristus lahom mangulahom tohonan nasida Ramahita Mahidon. Alimuhan surmaton di haholongan minggu na kosong riduan sinaga dohor runggu raimunda sitanggam nang hoti hasadau parumah tangga asa sarowa sa pikiran nasida di bagasan moduna siganupa unang parwas along na manggugay nastirohan nasida ay hono na mamasumasu nasida unang maparowas kolang rohan nasida ay hono ng pasadang nasida marhide Kristus Tuhan nami. Amin. Nungani amuna. Pahehe amumaro amuna. Mato mariate mahita Tuhan debataka. Patut jalata masih tutu. Ulau jalahalo nami dosa di hari manang didiape. Mandokoriati dohami tuhore Tuhan amadabadia. Dewata nomor kuasa jalan nama nokto. Hodo nama guru pada perluasan keon marhite ihot ni hasadaon na toku. Dohorang ramu ni ada meon na somar haujungan. Hasamar perbuwe ni holong ni akar rumah tangga. Manabay bilangan ni akar anak komu. Ay marhite papahenan do holong ni rohama ni Tuhan. Di bagasan katau mamomu dia tuhodo. Asa pinopar na tubulau langgohi mortibion marhite Kristus Tuhan kami marhite hite ibadah rapunat kasurusuruan dok sudena badia upuji hami mahatamamomu dan masari uput mangesbehon. Maria,
Tiba-tiba nama roti di dom memuliaan itu di ponggoni maroti jalan di parlehon tuat kasih siang naru di dom jalo kamu jala sude mahamu mangasianon hai dati kudoon na pinasahat kumoko kamu suara somoni hidup sinuman dibuat di bana panginuman hidup mamu semoni aja tuh di leho panginuman itu kasih siangna ukut hidup jauh kamu jalan sude mahamu minum siano hai panginuman namari si mudar kudoon mudar perpadan baru jalan nama notong nani usehon mokok pamudoh na torot bahe masih dosa ulah kamu mau gabe parnimotan dia Dihilala nasida manas ni roha ala totongdo di ramoti jala di nongani ho nasida anggia ma di parukilon ni ngolu dihilala nasida hararom nama buak kasonangan sayang dia ma di tonga-tonga ni ruasmu martangiang nasida mamujiho jala gabe sididangim di portibion sayang dia manasida sahat tunasarmatua gabe di rumah tangga nanaduma di tonga-tonga ni akasi solkok nang ale-alehan asa di ujung namoina sida marhatua jala bomo tuara jaumuna di surgo marhite Kristus Tuhan Nabi. Amin. Martua mahamuna di jauh jala dipilih debata gabe sada aman di bagasan rumah tangga di bagasan warnya aman tanah dohoto di porbedia.
dua mahamu nadi jauh jala dipilih debata gabe sada ina di bagasan rumah tangga di bagasan gorniama do tanah di Purbadia. Waktu mahita na niya rawat kubarwan ni anak biru-birui. Tuhan Yesus Kristus matungan hita ruri salele. Amin. Saat jiwa dahaga dan lapar, Engkau puaskan kami dengan santapan rohani, tubuh dan darah-Nya suci. Saat jiwa mengering dan hampa, Engkau segarkan kami dengan santapan surgawi, tubuh dan darah-Nya suci. Betapa indahnya perjamuan kudus, betapa indahnya saat kami menyambut-Mu, betapa indahnya kehadiran-Mu yang bertahta kuatkan iman kami. Saat jiwa dahaga dan lapar, Engkau puaskan kami. Marpungu di bagasan, joroni debata, sudena gaberuas di hurianai, masada di jolona, bangsona sasude, gotong lapararaton, haraja onai. Nadi portibion tukoli paojak ruasni huriana patindang padirgak bangsona nagale sakahi saroha sahata sauloan patanda pararat hatani debata patulus maroha pahisa malaka pasau